Ayetich panil mashiesne Dios yuliban qinal. Mashiesne asatkan kalchochosti kalietok masan il set aisat choch. Kau kayub tahiri set mashiesne Dios. Masan il set mashwaneh Dios wach kal eloch. Atzet mashwaneh tu chichosh kamne elis miman pilal iswach ilal kal yipalil. Adios mashakon chibah masan il pohanil tete, masan il pohanil anakun, yetok masan il pohanil no. Mashwaneh nakba belwinach, yetok pokoch, mashon tokhaga yulcham, ashaya on yikisaltu. Adang mashiach nachyuh. Mashlawi tushin mashwaneh Dios ishbabel ish yuhyokiet bioch kal yugle bochnach, mashya yich Eva. Adios mashwaneh nach Adang yetok Eva yetok iskul baleb, Yetchi aihi eke bien hunanep ilal yetoch cham. Yin tzaloh kulal mashkaha yep yetoch Dios bay au pejalte chiyich eden. Apaituk am ya ilal tamual kamich. Dios mashial bay Adán. Masan sat te chije aloni. Palta ay junte kam chije alon sat taokalo sat wal yel okachkamoch. Palta ay junel. A Satanás mashia itexat Eva. Mashlon isat te tolk am chije loni. Asha mashyun shin mashlok apashiet ituyetoch. Ayet hun bertu mashlawi is hunanep ilaleb yetoch Dios. A Dios tohol. Shan a anima chiokis mul. Am shachije yaihi ekeb yetoch. Ashkatu mashyun yon eltoch Dios Adán kal Eva bay aupejalte. Mashiab yail. Yuhmah yike hepset mashial Dios. Ayuhtu maschit kan yailal kalkami chiban Adán yetoch Eva. Kal yiban yinatil. Palta a Dios agalais kamkulal yin anima. Mayal nacham zetoch yun mel toheb kalkahayeb yetoch. Ayul an Biblia Dios chial yuhtzet chiyun kol chaheb anima yin isyop takil. Kishwilal kal yailal mohchaoneb. Yetwa chije yaiheb yin hunanep ilal yetoch Dios yin toh balginal. A Dios maschoshil zetnap il yuh bay ischechbeh Abraham. Abraham mashiach kul yin Dios. Miman yelap noch cham yulsat. Yuhtu mashiach Dios isti bay. Tol ayuh. Ohya yashilalip an masan il konoblach. Mashial Dios bay tol ohya shiwil yinatil ashkawal yarena el tia mar. Kal isil waikan il satkan. A Abraham tu mashiao kinkul set mashial Dios. Shan mashial cham tol wat yulsat. Mashialep anima tol yamigo pa yetoch Dios. Ay junkual mashalay porob al Abraham yuh Dios tayel chiyiki ischech panil cham. Mashial bay tol chiyitoch iskahol yin shaham balil. A Abraham yohtach tol ayin iskahol tut inan ya on Dios shiwil yinatil. Palta mashiao kinkul set mashial cham mashiacheni. Yuh tushin mashiach yeon toch iskahol tu yin shaham balil bay Dios. Ashawal yakon kam yaloni, masyalon Dios bay. Manchaka kam nakakahol tu. Mayal wila tol aya shiwkulal kala yikemal ayin. Asha yilon Abraham hunno kalnel tolpak antoh yuka sholte kish. Mas betio ontek yuh tola Dios mas oshon bay, kas masya on yin shaham balil keshelokis kahol. Ayet mas oshon Dios hunno kalnel tol mas a'la yin shaham balil kesheloch nach iskahol Abraham, a Dios mas kapas iskam kulal yineb anima. Kaitu mas yun oshon el zetnabil yuh yakon hun shaham bal keshelocheb anima. Aisha yalon Dios bayeb ischechbeh, tol ogyate hun tol kam yob takil yin, yuh kam keshelocheb yinatil Adán.
Ajuntu och ion el isyopta khileb yipan. Ayuhun shahan baltu, mashakcha humpe bayeb chiyao kinkul yet chikaha yeb yetoch Dios yin hun el nech. Mesías, Mashiach yuheb chech beh Dios. Mashialeb tol a Dios och chech tech Mesías, yuh ul koloneb anima kal yuh ul yakon kan yahawil al yib aneb yuh Dios. Baixatash yalna jeb ischech beh Dios yuh is hayub al cha Mesías. Yuh tzet och ul yuneh kal tzet och ek toch yiban. A David, Mashiala tol a Dios och yal baicha Mesías, achtontin kahwalach. Ajumbieh kahol Dios, chichosh qabneh eloch tol acha Mesías, hunneh yaihi yetoch Dios, kash ayik beh ayokiban aton kolwah womal kal yokin real. Ayhun chech beh Dios chiyich Isaías Mashiala. Tol ayhun ishqopoh kam to winach chiqumeh och hayhun yune. Ahun yune tu Emmanuel och yiqa. Chial elapnoch a Dios ayik hetoch. Mas tzibeh kaneb chech beh Dios tol acha Mesías abay Belén och alhoch. Mashial kaneb tol ashka rey och yun yok bay Jerusalén. Ahun okeb kuywom mas aon okyul kap kamich yuh 30 bihan plata. Mashialeb chech beh Dios tol acha Mesías tu och beh kuloch kam yin shahan balil. Asha Dios och iktsonen ahyet kap hial. Acha Mesías tu yuninal anima mashich yuheb. Mashial kapasheb tol och melzoh ahshol asun. A Dios mas akon yich beh yok yahawil al yib an masanil konob yin hunel neh. Aisha kap och mil abil mas ulik yul yiban kinalti hunmak chi yich Jesus. Ayet mas yiloneb anima tzetach mas el yuneni mas kanlen eb ay hun. Shinta ahunti cha Mesías. Mas mi cheklo el yin Jesus tzet mas yal kaneb chech beh Dios yin cha Mesías. Ahun película ti chiyala makchel Jesus kal yin masanit tzet mas yala yetoch tzet mas el yuneni ashkat tzib elay kan yulchan un. Ayin hun película ti ay hunok mak tol ashka mas yun Jesus chiyuneh. Kam hunok mak moh yunen junti. Palta ahun película ti mas washki yet wat chinachah el yuheb anima tzetak mas el yunen Jesus. Mamin Teófilo, mayalin kuy junsantu yin kohan kulalil. Yuhtu mashina tolwa chintzibeh toch ayach junsanti, yetwa chohtakneh el setyetal yel. Ayulis tiempo al Augusto, yahaw yaihi bay Roma, ashacham Herodes, yahaw bay Judea. Adiós mas chechon techam Ángel Gabriel bay hun ishqopoh tolkam to winach chiqumeh chiyik María bay konob Nazaret. María, mancha kachiwi, yuhtol shiwil watkul al Dios mas chosh ayach. Atinani okpitz koh ahun winak uninen kashoka onyek Jesus. Set ogyune kamwet bi. Acham Espíritu Santo och hayeban yuhtushan ahun uninok alhoktu yet kalcham yaihi ok binahok tol kahol Dios. Mashtoh María aymanil yuhtoh yilon Elizabeth tol ishnamsha kash ay kapash okyalan unin. Elizabeth, María, Hachvikan María. Wachetin takafet ishal. Kawach och alla yin honone och haitu. Awal yet mashwab endi. A unin ayukwin ka masalah bi. Chihualuach kane himiman bilal Dios. Cauchitzalo ahinkul yin Dios sin coloman. Masan el tiempo ya le van y mató luatruet. Chicam wale yapene masanile shah Nazaret. Acham César Augusto chialoni tol chi ile yahis pisil masanil anima Juliet Judea al Galilea. Masanil anima chito bais konop yuhto sibemba bay al hinach.
Yuhtu mashto José yetok María bay Belén, yuhtzi ben baeb yuhtol yet isha baeb. Paltak am shabay mashkane bay Belén, asan shaneh bay isway bal no mash a'lay bayeb. Ay huntan tay nem kalnel yet balil bay hun akal, hakshik al mash choshah ba hun yankel cham hahawil bayeb, mash ayol hop nah tzekech yal cham yib aneb. Aba iskono bal David, atu mash alhijune kolo maltinani, aton Cristo cham hahawil. Mashtoheb ilom kalnel tu yuh yiloneb yin hun unintu. Aeb mash babhi yalon el zetietal mash alla yin. Yuh yalhub al hun kolwahwom. A José al María mash yitokeb hun unintu. Mash alay circuncidar kash mash yabaneb yih Jesús. Mash ilay toh yuheb ay templo. Apaitu ay cham Simeón, acham Espíritu Santo mashiach isti bay tolmanto kamoch mas Santa Galogiel kan ok yin Cristo. Mamin, maya yun ashka mashota ang kanati, chishahe en kamin hunk ulal. Tiwal mayal wil kan ok yin cham kolwa wom, ahun uninti sikbil el yuh Dios. Dios siya wat kulale yiban. Mashew yikenep ashka yalon leicha Moisés, asha yele bay Jerusalén tu kash mashpasto ke bay Nazaret. Lah kabeb shaabilis al Jesús yet mashtoh yeto José al María bay Jerusalén. Yuh beteb iloh in Pascua. Lahwi kaltu mashmel toheb. Asha Jesushin mashkan kan bay Jerusalén paltaman yoh takoheb tatol mashkani. Yuhtu mashmel toheb sayoni. Kab hial shatu mash ilcha yuheb yul templo. Chotan aynan shole meshtol yin ley Moisés. Makchel hun unin aknab alti. Jesús a Nazaret, heto con mastita, mi mancul al hin. Mashkayah kuleb yuhtzet mashyala. Achune, sitius rankay tu chonote, a mam kalayin kawal chashkosaiko. Set ranchine saiko, ellos tag y mulna hilimam chin aihi. Asha toh yeto ke bay Nazaret tu, akala chiba hoch, kalyah kan isnabal, chitzalos Dios yetoch, kaleb anima. Ayin hun película ti. Okhil hun abish zipil kan yuhcham Lucas. Inspirational films, chichosh terya bishal. Jesús. Hola Jonepsha abil yok Tiberio Yahawilal, Poncio Pilato ayok Yahawilal bay Judea, Herodes Yahaw bay Galilea, Anás al Caifás sat sacerdote Yaihieb, Mashkan hab Dios bay Juan bay Tajinchot bay Masan el Junsan lugar bay Kawilala Jordán, Tol chinabaeb yetwat chi elkan isyop tajileb. Najeb ayine yop tajil, chaje bautismo. Asha Dios ok akoltane yop tajil. Ashkata tzibelay kan yucham chekbeh Dios chiyich Isaías. Hulchi ahyaw bachot tajinchot ashkati. Wat leherismecham hahawil, tol wat. Hake khuluk beto hol ay cham. Akik noh masanil khobelah. Masanil kwisdak al salanlak akik panamok. Masanil ekos kistak hitchlon el ayokabi. Al khutsan am kistak.
Masanil anima ok ilong hay cham. Kol wahwom ok yatek Dios. Sechi Hunshin. Setchihune. Ay esti kawalyom esh. Setchoche chihune. Al-ayan, Setchihune. Amakesh ay kamohanoke pichil. Cheyak hunok paymak. Kam hunok yet. Mak ay set chilo. Pohokap ekok. Meshtol Tekomon el tohlabal Setchihune. Kam chi egiban ek anon eloch. Apash ayon ti. Seto Hune. Mancha que ye set ay bayep anima. Tamwal enaon ak ane hinep. Chao kapekul kanta ke tohol. Al-ayon. Atmi. Kristoat. Ayin cheshwak bautizar yetok ay. Palta ay hunok hayok yel miman yikbeh wipan. Shan manin mohokwak on servil tamwal yinin shuyon el chanli shanam. Och yak Espíritu Santo ayesh. Lakan ashka hunok magchi chayeh istrigo. Yuh yun kan el ishim yakaneh shol ishim bakeh. Kahchikupan kan tok ishim bakeh ay iskuna. Asha yayol cham Espíritu Santo yipan Jesús ashka junoj paloma. Mas habla yok aneh paisat kan ashkati. Achtonin kaholach kam kulne bilbuh kau chinsalohen. Treinta abil Jesús yetmash ilyich mullahi. Ay walok yalan yikbeh Espíritu Santo, mas ilay tok bay takin trot yuh. 40 ku mas pet baytu, mas yaleh nak diablo yikpan yin yop takil, kamtset mas lo yetu, lahu itu mas titwahil. Asha yalon diablo pay ashkati. Tayel kaholas Dios, al pay hunchentitol chiokin lohal. Man yuhoch. Loh ikison kapasyuh kanes Dios. Mas ilay tok yuh diablo pay hun mi mansalan, yuh choshon masan y yulyiban kinal pay. Ojachuao kiahawilo hunzan konopti. Kalyiban isbeyo mal. Ahunzanti, apilo kyulin kab. Yuhtu shanchihewa onayash tachach ay hahanin satah. Shichan iye kaye babay Dios. Asan cham chiyak servil. Mas yeon tok diablo pay Jerusalén, mas yeon tok chon templo Dios. Tayel kaholas Dios. Ojay to kabasa chor. Yuhtol shichan Ochchechtech Dios evisiangel yetwar chashtaine layi. Ojachkeslay ayuhe. Yetwar am chach ay kayib anchen. Chial chan Mane yak porop al cham ko Diosan.
Mas apni bay Nazaret bay mas illay chiboj. Set chi. Con chết. Asha yet kual shewilal mas okyul na il wahaileb Israel ashkata isbeibal. Mas yagoneb yauteh chan tzipil yuh Isaías. A Espíritu Santo ay cuetoch. Sik bilin el yuh walon hun watrabish. Mashin hayuh kol chaheb ayuk preso, al yuheb kamchi ilwi. Kal berchah eleb chietashi, yuh kapas walon kan el yap ishali swat kula li Dios bayeb. Wat set si yala. Tichi yun kan el se chial chan esatach. Mayal yun se chial chan. Asa nincha Mesías of yunkan eloch. Yel toni. Tejan ay roque yal ayin ashkati. Ach ante anima, ante habakila. Och me yal ayin. Atset mason by Capernaum. Kapas paya konop tihila. Chiwala yesh. Amhunok chekme Dios ayelap nok yusat yet konop. Ayet mas yalon Jesús a Mesías yaloni. Kun chekpil te Dios. Mas tityo waleb judío tuyin, shan mas yuchte eleb shol. Mas yocheje mas tentoch satchen, palta a Jesús mas elkan esnah sholeb. Asha tohtu. Mas apni pay Capernaum, Juliet Galilea. Yet kun tiempo altu, Roma chi yahawil al yipan nación lach. Yuh tu shan chi yech paneheb haicha Mesías, yuh kollay eleb yuh. Set chi what me? Watch kalmestol. Chinok yula barco sibo. Okan. Tomas atoh chamti. Mamin kahaban. Alayo, mamin! Anhaban ayo mamin. Yet hunel mas bet kawan winach chahlok by templo. Hun fariseo, hun tehomel tohlabal. Hun fariseo tu lekan ahok chichali. Chiwal yus Dios alil ayachimamin. Yus tolmain lahanok ashka hutsan anima. El qom, chimulhi. Kashmain lahanok ashka hun tehom el tohlabalti. Kayel chiwak kabankulal. Chiwak in 10 muñitse chiwi. Hun tehom el tohlabaltu. Tok mas ahtanan satkan, tok al mas ay no hanok mas yaloni. Mamin, ak mi mangkulal ginin yop tahil. Ahun te homel toh labaltu, mas yak Dios mi mangkulal liban. Asha hun shatu kamak. Amak chia kaba ok ilay ayok. Asha mak chia iba ok ilay akan. Iek tok te barco bay nahatilicha. Che yaon ay to hetsim baytu. Mestol, masan dir abal mashomul lahi. Kama huno chay mashi.
Palta yuhwal ayachala. Octo Juay tu hinchim con el sha. Santiago, Juan. Santiago, Juan, Colo Hanek, Eyip. Ayib, am patenta ayib. Mamin elaning katang. Yuhtol yop tahwomin. Mancha katsiwi. Kaito yuneon te anima. Sebashek ayin kasuat yute yapeni kale yigeni. Ashka tu ayeyikisal. Aich oke bayu kap Dios. Yak banchito hes chaoni. Auchanik bay ilap tolkawil ayikoch. Es yop tahwom. Bejer kani yop tahil. Ay es yop enabal. Bejer kani yop nabalil. Mel sohanek yul kap Jehová. Asha chamoch yak yaben kula leyin. Iladim, dirchi haytula. Ladim, chitewi ayach, kawya ay sinkutin. Asa chandose abin skinal ish, lanasha kabish tongwedo mamin, okwala kulwin. Jairo mi mankulat. Jesús. Mas kamisha kutin. Amsa chate chamestol. Mancha gachok il. Aukina kul o haikul ish. Kam chish ok I. Man kam na ok ish tok al chiwayi. Ach onin. Ahan wan. Lo ish. Chinkana yesh. Kam bay cheyali loch. Lanan walbeyi, mashilon yin juntechom el tohlapal chiyech Mateo. Lanan kanon el tohlapal. Ton wetoch.
mas toh Jesús chah lok bay hun salan hun akbal chah kalmas yun bay Dios Ashayet mas qinibi mas sikon eleb lah kawan yuh yaon ok is chekh behoch Simón hun mas ya'yik Pedro Andrés is yushtach Santiago Juan Felipe Bartolomé Mateo Tomás Santiago Cajol Alfeo Simón Naxelote Judas Yushtach Santiago Yeto Judas Iscariote Nachmash Aon Okcham Yulqab Kamich What's yetep meba? Yetep yahawil al Dios. Aeb ay wahil, ay hunkual och nohkul. What's yetep chiok i, yuhtol och sewojeb. What's eyet tabukal chichicho nohkuleb anima eyin. Kasches yuchten eleb. Salo hanegiet hunkual tu. Niman paxilo hecha. Yuhtol aeb eyichbam, mas yet neheb chekbeh Dios yet paisa. Hun, ka, ose, kane, asantukas kamsa. Tegan, aito, tokal chala, Espeyom, aito. ok baleskul. Mayale yilwachil. Chabil yabil junti, am chode chok bayo mal. Awal ayes seutinani. Ok es ok yukuskulal. Yo beyet, yetches alla iwachil. Kaitu masune blek ti meshtol yuhe beyishmam. Chiwal ayestinani. Kam kul de hekeyakul. Wat chayute baba yokul. Ose wat kul al bayeb. Kalanet yuheb ches etneni. Amak chimak untuk humpak asat. Akbat to hum sapak bay. Tai mak chi o ne ke hokam pichil. Beger to ke kamisietor. Sank al mak chik anu noch setieta la yes. Akek bay. Aeb chi o ne ke setietal. Kam chek an mel so hoch. Wat kales bayeb, tachioche WhatsApp ayer. Taasan eches kam kulne che kam kulne. Shinta wat aska tuchena. Aeb yop tahwon kai kapastueb. Taasan e wat chiut ba ayes wat chiute ba. Shinta wat aska tuchena. Eb yop tahwon kai kapastu bei baleb. Sesan chok masan yin. Zetchan chikan habay. Israel tashakal.
Ay kam kul ne heyah kul. Wachiyu te kul. Ak mahani lin kam keshel. Mi man paxi lo hecha. Ochek lo hochtol yunin al Dios. Chitos cham wat kulal bayib yop takwon. Wachiyu te kul. Ashka wat kulal Dios eyi. Colon Jesús. Manesh beikul newi. Asha Dios. Manojesh beikul ne. Ayo jabe mi man kulal. Asha Dios. Ay mi man kulal eyi. Irbahon mamin. Ak asha Dios oja con ayer. Ay yechbal a ojiak con Dios ayer. Shinta chije keslen pae kamchi ilwi. Shinta kamchi ay kay kawan il yulolan. Asa yin mulebet anima il chachok anano kamchel pastejet. Mestol irbahon. Kolwa hanke doch mamin. Wat yet is a truch masach ilon chipok. Yel wat yete anima chiaben kanis Dios kachijeni. Wachuan chiwachtan eloch. Shinta ajunti. Cham Mesías. Ahun fariseo ti, mas yaute Jesus lo bayatut, mas apni cham, asha lo yetochtu. Ela natrina es unin. Shayabe. Asech lim. Chek shkal junta unin tiiban. Tatsiyong kay ti. Zet shami. Tatlah chiyunih. Tayel chek betios hun winachti. Chiminacha yuk mak ishal hun chimich onyakanti. Kawal ahmul ish hun ishtibian. Wotak pakshel hun isti Simón. Ay seto jual ayach. Ay kawan winach ay hek bay huncham. Hun 500, hun ra 50. Kam ra chije toh la nerep. Mas yak mi man kulal yinep. Mak huno hep ay kam kulal yin. Chinato la hun mak mimanis hektu. Yel chala. Chimeelis isti. Mas kin kayi mahach ahwakan. Palta ahun isti mas ahil wakan. Yeto hielsat. Mas lahitu mas hon takieto ishil. Mahat sobilinti. Palta ish kamchi bechtsubo el wakan. Asha isti mas yauk. Ambal wat yok hap jing wakan. Shanchiwala yach. Masak lai mi man kulal mul ish yuhis kam kulal. Mak chenne mul chiholay kayo. Chenne his kam kulal. Chilahui kana muleban. Se. Yuha kichkulal mastanamol. Magdal gunti, tol kikaya ang tanggap takil. Lawi tushin masek Jesus bay kuntan konob yuhyalon kanok, tolok ok Dios yin Yahawil. Ahuneb lah kawan kuywom yetoch, kaleb shal ish bay elnak espiritu yob, ashka María, ah Magdala. Kal shal Juana, yisil cham Chusa, iskaporal cham Herodes, kal Susana.
mas alay octo Juan preso yuh Herodes yuh calmasten chanelayi, yuh mas monte el isyisil yushtach. Shan. Ayet mas abni bay konop nain, ay hun kam nak lana toh muklayok. Anak mas kam tu, hun chang otan nak yuhis chuch, kam nak shayit chamishal, mas ok ul chamin shal, mas yalum bay nak kam nak tu ashkati. Ach ahan guano. Asha yah chotan nak tu, mas yakon kan Jesus nak bay is chuch. Kan leher. Ta. A Jesus ti. Lanan hech banin hayi. Mach ok huksha chi hech banin hay shin. Mestol. Mestol? A Juan Bautista mas cheko kan le ayach ach mi Cristo ach ina na hayi machikech bani hunoksha. Alej bay Juan set masayila. Chisha yilep. Kam chi ilwi. Wat yetep kam chi kapasah kulwi. Inye, que Miguel, ¿o ni? Tishwa Jesus tú. Ay hunwinak mas toch awok. Ainat mas ay kayulbe tok al mas teklay tok. Anots ikin mas iyon tok. Ay pas mas ay kay solchen. Yet mas aholok mas takilok. Yutol kam chor solchen. Apas inat mas ay kay solkish. Mas chibach yetok te kistu, kas mas kamilog. Asa inat mas aika bayastrosin, wat mas yun chibi kas mas yaksat. 100 sat mas yak hun. Mestol, zetiu shanin apish kalchachkan hafrol anima. Asan ayesh lanan choson Dios se diahi ok yilbech. Abay hunsan sha anima shin, asa jin apish chiwala kaskal, chiape yana chayuhep. Tis chiale lap no hunabis chiwalti. Aishim inat tiene el kane Dios. Ishim mas ay kayulbe aeb chiaben kane Dios. Asa na diablo chi iun elina balep kam chiao kep kuljin shan kam kolbanile. Ishim mas ay kaysolchen Yenele chiaben kane Dios sin salo kulal. Paltakam te kanilep. Chikusa kulep. Asha ye chihay porobal. Chik aitohep. Aishimash aika solkis. Yenele chiaben kane Dios. Chinae beyo mal. Yop takil. Chietas el napalep yuh. Lahan aska inat kamsat. Aishimash aika bayashot. Yenele chiaben kane Dios sin salo kulal. Kashchiyigeni. Kautek ankal chiyut bae. Kam hunok chimarchi ay sektebal. Machikuba helok. Paltakan chibach baatoch. Yetwa chiyilep chioktok yulna. Kam set ewan tolmanok cheklohoch. Yetok set kuan eloch. Pilanok apcha ahoch. Yuhtu chikam wale yapendi. Amak ahnapal ok ahkan napal. Asek am napal ahabok yotakep ok ilay shakalek baye. Mestol ay kachuch yetoke bosh tajina chachiauteje. Inchuch kale bushtag atone chiaben kane Dios. Kachiyikeni.
Ay junel mas ok Jesus yulbar ko yeto hebiskuiwom. Asha yalom bayep tu. Tonek bay hun shak ashe pala. Ayetlanan bayep tu. A Jesus mas wayi. Chompasha yicha. Mamin chompasha yicha. Kolon elo. Kokon kolla yucham. Ton kami hichkulal. Lahwitu mas ekap no kep ashe pala bayul yet Gadara. Jesús, acaba sacar loco. Se sale en el win. Cinta wi ayat, mandakinet ne. Set yo kabi. Ngayon, mamintik anak, mantak, o natok ay kap ulan. Tanto, minum ulan, no, titamtu. Ay, bastón no. Ton. Ditek no. Mas el kaneb innak anima tu. Olet. Asha ginno chitam mas toh kaneb. Esi la vaca iti. Ashsagan kul. Pejon kan kochoklil. Elan bay ko lugar ti. Esto kapa. Elan kaiti. Ojentalo kalbayo gato. Kainto, eto kumamin. Así. Kaschalset mas yun diose. Mestol.
Chek pashep animati, yetwa chiman lo bay hunsan konop la kawi lakti. Yutol akaiti, kamlo, kachitok shakalep shewo. Aklo behe baisti yetok. Asan oye kopan ibil yetok kak ono chai. Allah yo kawat kade hayach mamin. Ya hawakin masanil. Chihal yu Dios al yu kolobe hun kunku. Ayun, taksya. Ayun, tak. Makin chelia lonep. Chiale tolap a Juan chama con bautismo. Ay pashep chialoni tolap Elías ach. Ay epshin tolap a Juno hep chek betios yet paisha yalonep. Mas ikzo sholep kamnach. Set keschi. Makin chele naoni. Ach don Cristo ach. Ambay che yal el junti. O Willia ilal alwin tagnelay elok. O hinkam yuheb. Ashayet kap hial o hidik so ahok. השמיים מספרים כבודל ומעשיו מגיד הרקיע יום ליום יביע עומד ולילה ללילה יחווה דעת Makonok chitzar lo wintaj. Chintoje mamin. Paltayo alilo cual canto himbaba y masa ni la familia. Amak chitos tanayintaj yetlanan munlahi. Maje munlahin yet Dios. Tai mak chiyo chichio kin kuyo amok. Man shao kabietok ba. Yabo kabia ilbu kas chitzak lohi. Amak chikolba manok kolchahok. Asha mak chibek kulok kambushin ok kolchahok. Techi hunok tai masanil bay, kashik ay kan eliani mail. Tai machikish wibu kalyuhin kane. Walyel o hinkish wo kapashayu, yeto huak on. Yahawilal yeto ismay kakalin mam. Walyel chiwal ayer. Aye besholti manto ok kamok, ok yil yok kan Dios yahawilal. Mas to Jesús chahlok bay junzalan. Mas yon toch Pedro, Santiago, cal Juan yetoch.
Yetlanan chahli tu mashkeshpoh yili. A ispichil kawal sak mashyun yili toshane chitsekeki. Ayman mashchoshah pakawan winak yetoch aton Moisés kal Elías. Ayhun miman tsekeki al oyan okineb. Choha Yunis Yochuan Dios. Okachkamba y Jerusalén. Ayet mashtoheb mashialon Pedro by Jesús. Meshtol. Kawal watch het yutolaya che kaiti. Kuwatch ne osho lanchu. Lanan to wal qanhab tu mash aik aipok nahun ason yib aneb. Kalhuno yet Elías. Ay haibelan qaneh mash ok sholhun ason tu ashkati. Atonin kahol kamkul ne bilbuhti. Ak baheke chicken pie. Mestol, kol huning ahol de ink ana ilapi asanch an huning ahol di. Ay hun espiritu yop che etneni, maswal bae ba kuibo, tolchi yele, paltamah el yuhe. Eskam yelap nog Dios yulesat. Kam sa chestecha wuch. Pak nog nache heyu. Iter nakakahol tu. Mayar haik ulnach. Ayup dah sakal. Mamin, kuyon yincha, ashka mashun Juan yetok iskuiwom. Yetche chalichi alashkati. Achkomam, ayache satkan. Mima no kabielap no kabi. Hay anak on yahawel. Yu no kab ochuan sachoti. Ashka bay satkan. Ag kolobe hunku. Hok ay koyop takil hiban. Ashka chihut kohon kayop takil echon etneni. Mancha honacha ay kayok. Yinset manwachok. Aneh och yak Dios ayesh. Sayek och ilje heyu. Au haneh ok ti puerta och hakla ayesh. Sank almak chik anoni chicha. Amak chisayoni chi ilje heyu. Amak chi au ti puerta och hakla bay. Esmame, ta chik ane yuninal chay ayesh. Shinta ahunok laba chiyak bay. Ta hos chik ana ala kran chiyak bay. Kashkal yobesh, at set yetal war chiyak bay yuninal. Ach shamwal komam Dios ay bay satkan.
Chiyak cham Espíritu Santo bayep chik anoni. Chiwal ayer. Manes ok il yu tse che lo kuthuku. Tamwal yu he pichil che yaw kok inal ayelap nok yintak kolobek. Asa komi manil ayelap nok yintak ko pichil. Ilap nok hotinani. Kam yabuh no, kam hatsoh no, kam tset wahan yuh no. Palta a Dios chiak on lobeh no. Aksham ayesti, mi mane yelap nok yul sacha. Kashkal sibil ches ok il. Chimiche e yaon ok tsakilek inal. Tak am chiche e yuh tset chennech. Tset yuh shan ches ok il? Ilech walan shumak tinani. Kam chimuldaan kalchalwi. A Salomon wat yili pichil. Palta mahap nok ashkaan. Ta Dios. Chiak on wat yili ang sumak. Asa yekal chitagay an. Hantak to walman ok yak chame pichil. Kam chiyaw kinekul. Iyah kan konabal. Taas kabak mostasa e hichkulal. Cheyal bay junte ti. Oka teja ba. Kaschawon ay to kabayula mar. Ok yike. Ay bayo hayok yop takil ko satak. Ama chi akon etas el napalech. Wa chi pislay ok hunok mimech chenji nuk ka chi okla ay tok yula mar. Yin tak tol chi yete tok napalepti. Set lahan yetok yahawila Dios. Lahan walaska. Hunok inat mostasa chiyaw hunok anima satis choch. Chichibi lahan aska te mimechtak. Ano tsikin chi heway no solis kaban. Am chinacha wu set chala. Set chantislowi eyuk ena yetok eptek om el tok labal alep yop eibal. Buat kul kam chikanep antim anima asa nebia ay. Man yu he wat beibal shan masin hayi. Palta yu heb yop takwom. Al el betu ayam. Ay tom ojalá. Kam che siwes tolin kalilesti. Ay sigil kap Dios. Sonech el set ay ayes kasche saun bay meba. Was ne he kulbal. Tol kam yel chelchilawi. Tam wal yetas tok bay satkan. Bay kamel komoch onoch. Tam wal yok yihal bay tu. Bay wahane bayo mal atu ay to nabal. Hach ish. Mayal el kanaya ila leba. Iles to nabi, ayok taksyak al hunti. Ile, mayal haykul. Al lewat kane. Mami, 18 Abril. Ya inay, okukal Dios eto. Wakeme kumo kumulahi ayetun tan kual tu cheskai ante la yo. Yo wali chigire kual shevilan. Kapsatesh. Shinta kamche shuil e wakash kaldo eche yuka yekual shewilan. Ahun isti ginatil Abraham 18 abil kalan yu Satanás. Toman mohok kolcha iskin yai la yekual shewilan.
May terwat. Tatwat tibunay ka cincang kinalay jinto bal kinal. Set chan chinal wat il. Hunne makchel wat asan Dios. Oh taksha chek manilti. Mancha kach mulki. Mancha kach el kawi. Mana na kaneh. Ike baya mam kalatur. Yeta kalunin to chiwi kanun tanti mami. Falta junto walat akna helok. Akbaye me ba set ayayach. Asha satkan. Wahan abeyomar. Falta tronco mon. Abeyomon. Shinta chieke no camello yudyolanil akusha. Man subohok kai kapastue beyom. Man subohok yokeb yulkab Dios. Mak ke bokol chashin. Atset kam chiheyuh anima, chiheyuh Dios. Bak enok hay kual lugdot tinya hawilasin. Yetok ok Dios yahawit, mahek hilo nokin. Mahal layashkati. Ilabi. Tiskaiti, matis baitu. Yutolahin chiyak Dios yahawit. Ay junkual o keyoche o keyilin chamchek bilteryuh Dios. Paltaman o keyila. Ashka wal yah hop na hunok letzlon. Kaito yunin hay hunel sha sol anima. Paltayin babelal o huab yail kalwin tachnelay elyu heb anima. Wat yet makchel och ilon set och yil ayesti. Heb chek be Dios mas yoche heb mas yil tse che yil ti palta mas yileb. Kalya bene palta mas yabeb. Set mo chune. Set sibil kan yulei. Set china cheleyu. Kam kul ne chama Dios al. Yin masanilakul. Kalani mail. Yetok masanilep. Yetok anapal. Kashkam kul nehet animail. Yel, tachon hun santi ayak inal. Makwet animal tu. Manajeb soldado. Tambualcham César. Ay hun winak mas el bay Jerusalén chito Jericó. Mas el tegebel komyinak. Mas mak onep ihan mas kam yuhet. Mas ek hun sacerdote katan. Tokal mas oktanan yin. Mas ek hun levita katan. Tokal mas oktanan yin asa tohtu. Palta ay hunak a Samaria mas ek yulbetu. Mas hiloni mas okkulyin. Mas yanteni mas pichonisiastu. Mas yion kantok bay hun posada. Asa hun sakual mas yion ater kapchen tumin. Mas yakon kan bay cham ah posada tu. Mas yalon bay. Taineh nach. Tamanok yab hapchenti. Oksawak esila tumin yetohimel sohok. Maxel hunokeb oswan tu mas okkulyin nakchana. Anak mas okkulinak tu? Ey baleh askatusin. Chay hayep urin ayin. Mane teno kuana heb. Yutol yeteb yay hiyahawil al Dios. Wal yel chiwal ayesh. Heb kam chicha Dios is yahawilok aska hunok unin manok okep satkan. Amak chicha un hunok unin ayin chinis cha. Chicha kapas cham chek na hintech. Amak yay na gilesol och ilayahkan. Chiuhi maklan yek to. A Jesús a Nazaret lanan yek to. Jesús. Jesús.
Ginatil David, o balakul wini kana. Set choche chachute. Chichiwache chilwi kano. Iluan kashin. Yuk mashao kakulwin. Chisawila. Chisawila. Chisawil sakina. Ayok ta. Yet mashto Jesús by Jerusalén, she will anima mashtzaklos gintach, kashchik anden epay tzetual chiyun kol chaheb, kalyo que pay isyaha will al Dios. Waliel chek Dios junti. Mamin, kol wahan keto. Mamin, kolonelo. Ilayokapkan Dios. Os huno pe ayon mamin. Ile junte gomel toda la baltu. Sakeo, ayan tekbaitu. Atinani o hinkan bayana. Bayna? Mas po kan baisna. Sep masin yoktanen ae. Abershin. Okwa nanok set ayin bay meba. Tamashin el kanwi bay kunok makchel kan bihanok wut wakod melso bay. Wan yelo kunti, baita chihil kun okte homel toh laban, chia mel toh tu min kun el sha. Mayal haikol banile baikunati. Yusto ginatil kapas Abraham nak. Masinyatek Dios yukulin kolon elep. Abeshin. Tonek bay Jerusalén. Bayok yunset sibil kan win ayin kaholin Dios ti. Okinok yulkabe man Israelok. Oki dispucho neb. Oki jet de heb kasok sublok okep win. Oki yak okameb. Paltayet kap hial. Okin ikso ahok. Jesús yoh takshato los cambios más anil muleb anima, shan mashtoh by Jerusalén, mashchek kawan kuiwom yuhtoh yeon hunno burro, ayeb anima mashtzaloh yet mash apni, mashyaloneb tol rey cham. Mechtol, albaye bajune titol chitzin yep. Chiwala esta chitzin hiaye. Asha husan chenchenti o ahyao. Wachak aliuchi haicham rey.
mata chinacha hoj. Tola junkulali lanan wal hayuk ayachiet junkualti. Ay junkual o hayuk ke bakulen. Och oy moheben och yakeb oalen kasokach ushlay lahwoch. Och mak o kabe masanil anima. Kam shahunoch. Chenchenoch kanyiban yet chenal yuk mahohtan elok yet mas hayuk Dios achul koloneloch. Asha templo by Jerusalén, mas ok kanyin chom balil yuheb, man shayetoch chah mas yun kanoch. Hun, ka, ose, kane, oye, waje, uje, wasaje, alone, lajone, usluke, lajkabe, oslajone, kan lajone, olajone, waj lajone, uj lajone, waj Kadok, ay nati yet chayaki, asa ay stinach ed kom chayute. O hakitok no, mix o guano, mix ay tu. Aute layo kapet, aute heket. Chinacha el buhtol Israel bialon tinani. Rey, Israel, meba, ebah mulish, ahun santi, chihiliet paisa, mas kan habeb, kas mas toheb. Tom kam chila, chiakan bisleb chegietoch. Kashikaya kulebiu. Chiyalo doke Israel loch. Ay tsetok walayesh, ta ahul winakti och ak alkan tset chiyala, och wilim ayetoch. Tekan yel chiala. Ojilse tokyun huinakti. Hun kalku, Jesus chia lo yine mestol yin ley Moisés. Yuhtol kashkal chiyalile bleitu, paltakam chiye keheb. Mashil Jesus hun shalkam nach yichamil, mashyak kaptumin yofrenda och. Chen chan. Am habuksha, chiwala yesh. Ashel meba ti mi man masyak shalegitach. Yutol kun kunesh ach en masyak kan sobra masyaitoch. Palta shal isti ech kal masyaitoch shal istumin masyak nin ofrenda il. Alayon, setekbe shanchon masan irhun santi. Mak mashakonayach. Chinkan lehayesh nani. Makag nehgik be Juan yak be bautizar. Dios mi ma anima. Tetkuparte bal. Tachijala tola Dios, ochmiyalayon. Sediu mahayike. Tatjala tola anima, ochomkot enne kamem. Aguantu tekbetiu te yiltate. Manho tokmak walchek nehtek. Mah kapaswal ayesh, mak ak nehwik behti. Hunel hunwinak masyawis uwa. Masyakan tokischot mahanil, asa toh may hun lugar na hat. Masahap noh kual wahlay uwa tu. Mas chek chamah chor tu chek bek, yuk ado nanok sat awo tu. Mas makep kas kamset mas hitok. Mas chek ontok hunsa.
Palta akala masutep kursati. Mas makep kam habokset masyi. Mas chekon to kunsayet isyos. Akala mas yutep, mas makyas sohep, mas kohon kanelep, ashayalon cham achortu. Setchi wurshin, okin chek to kunin kahol ochibil wuhti. Teja noch shiwet bay. Ayat mas yilone tit nahat mas yalone baskati. Anak asata kahti, komak kamoh kas hetsat och. Alhabok siya ayon mamin. Mas yel tohep, mas kam yuhep. Seet ta sok utlay mahan chot bum tu chena. Och kame yucham, och shamak och kanye toch chot. Ahunti set yelap noch. Ach en mas yintan hele wat nemna. Awal couch en masokin chikina. Sang almak chimak ay bayiban chen kok chiyun toch. Asa mak chi ay kay hunchen to yiban. Pokok sak al chiyukan toch. Meshtol, hohtak tolwat kalset chala. Manak setili anima chajok ananoch, at set chak kuilayoch, yel kal eloch. Al ayon, moh me chihach en toh la bal chikancham yaho bay Roma makamach set kachi. Meshtal chiyot heb chiyay te khasat. Ose khunok tumintu. Makayok yekil satin khuntuminti? César! Ak bay César. Set yet al tol yet César. Asha yet Dios. Ak en bay cham. Set chiyune paksin hunti. Mas ahap noch tiempo al qin Pascua yet chiyak on kamer no kalnel. A Jesús mas chech toch Pedro al Juan yuhwa nenepset ochloeb yet Pascua tu. Paisha tas chioche hinkul chin lowe yeto yetun pascuati. Chihuala yesh. Man shao hin lowe yetoch yak bankam to chiok Dios ya hawil. Allah yo kawat kade haya chmamin. Yahwa chin masanil. Yuhwal Dios yuhyal ubati. Pohak eke shol chayukeni. Kam shabak ino pugyal ubati, yet kam to chiok Dios yahawil. Allah yo kawat kane haya chmamin. Yahawachin masanil. Achchak kolobe sachosti. Ain mi manilti o akla yeyuh. Onek kalkunti yuhine na ontech. Atset ayayuhun basoti, ospanilhudis captrato Dios. Yuhin chikil shanok yune, kaswe yuhoch eloch. Palta amak ochin aon okulkap kamich, ay hetoch tinani. Marcel? Ay inti ochin kamo, palta ok balkulhun ochin aon okulkap kamich. Main minak? Al ayon Marcel. Tejan man yelo. Os ayon makachel. Makayelap no hiyo kabay ba?
Kashuat o Javiak o Servil. Mak mi mangelap nochena. Ami mak chiay chotan lobin mesha. Ma mak chiak o Servil. Man mi nak mak chilobin mesha. Palta ayinti ayinek e sol ashka mak chiak o Servil. Ayesti mases ayek wetok yet masay hunsa yail altiwiban. Yutu sano keswao kin yahawil. Ashka masunyak like wik be yukimam. O keslo wetok payukwak yahawilal. O kayak yahawil jibanep 12 makan het Israelal. Kami hunah kultu tu? Simon ilabi. A Satanás mas kan bay Dios. Tolchio chay la yuh ashka chun chay la isim trigo. Masintewi bay Dioso yet kamche la kulin. Yet mayal naba kul o hauk naba lebostach. Mamin, pekan kalinkul buk preso eto. Kashkalohin kamo. Pedro abej, yet hunkuti osel shakineun elen kasok ogas no kashlan. Yet mas estohin kam tuminal masayil mahilal. Kama, kamtet. Atinani amak aistumi gio kaptoch. Mak kam yespada mano kaphunok yet. Chiwal ayesh. Tzibyahi kanoch. Mas utlay ashke biop tahom. Mas sanilwa bishal tzibyahi okyune. Mamin, tishkab espada ayikti. Biltu. Mas anileb Yahawileb sacerdote, mas lahtin enepzet chiyut michoneb Jesús. Lahwi kaltu, mas ok Satanás yinis nabal Judas, hun ayok tzajelokeb lah kawantu. Mas lahtin ehbaeb yetokeb sacerdote, yuhtzet chiyut michoneb Jesús. Mas el Jesús bay Jerusalén, asha toh chahloch bay tzalan olivo. Shahlanech yet kam cheshaykayi. Asha yakoneb 30 pijan plata bay Judas tu. Yuh yaon ok Jesús yulqabeb. Asha Jesús yoh takshato loch kam yuhis muleb anima, shan mas chahli siklipil. Mamin. Tashia kul. Chaten el kunyay la tiwiban. Palta. Man ashka ochiwoche, palta ashka ochuan. Lahwi kaltu, mas ayol hun ángel, mas ul aglay istek anil yuh. Kawal mas elyal ashka yel tuhla pohmimech tuhan chik. Setyuk sa Jishwayi. Ahane Juan. Chahlanech yuhet tekanil by Dios.
Judas. Tomas katichi no tan lo kulkap kamich. Chimijeco, chico, nieto, ¿qué espada? Bichashin. Mane yute. Ayup ta junti. El comienza yila Sánchez hayeto espada. Machinek yul templo Dios se yetok paltamah enemich pasok. Ato aliet kun solanti. Yetok yahabok nak akur. Mira sakal. Wachiyune taineni. Aer soldado, mas ion el tokbay ama, si uchu hebyin, si yale tol rey. Dis hokan pichil jam reiti. Al ayon se tuk uho. Och mi ona kolma min rey. Och mi ona kolo. Ahunti, ahun yeto Jesús. Ach ishman wohta humak chalto. Mashachwil yeto cham. Y la gualeba como al servilti. Tunay ko ulit at anan niya naman. Achti et tayo mabay ito kep. Amwalong wet yeto ker. Waliel, ahun winafti, ahun yeto Jesús, yet ah Galilea il baeb. Esto graba. Maxam ker kunchal tu man wohta ko. Asha melzoh tok akan Jesús, mas tohtanan yin Pedro. Asha naon tech Pedro tzet mas yal Jesús bay, yet hunku altu. Oshel shaalon tol mayin ohtakok, kasok okah not kashla. Mami. Maswal toltinan kaneto. Kastolo hinkama keselo. Palta masachwil. Mami. Chinkan ayach. Ayo kabaya ben kulal. Kala kong miman kulalwi. Mami. Hoptak. Set masune. Chinkan ayach. Ami man kulalwi. Aska mashote which mam you his mul. Aka pas mi man kulalwi. Uy! Mak basach mak oni? Nai lo. Mak chach mak on tinani. Deje. Okay, ne guano. Iya, tata kay diaw. Don Shin. Mas wah bahbaeb ichan winak ayik beh sholeb yet Israelal, yet chiqan leneb ay Jesús.
Alayon, tomiel wali ach Cristo ach. Ayin kinchi. Mano kecha ya be. Taise chinkale hayesh. Mano kine pakseh. Tinani okin ay chotan bay wat kat Dios. Cham chikal keyuh masani. Tom kahol. Ach Dios. Yel ashke yalon tu. Mak mashak on yik yalon ashkatu. Uchwal qaneh yala. Maya lok ismul. Maya lo ha mata niltet mashial bian. Ojito xatach Pilato. Toxatach Pilato. Sheyan. Ashayion toqeb Jesús satach Poncio Pilato, juniel shakal ow sholeb yet Romano al. A Pilato tu, kawal shiwil sha anima mayal kurus neh. سيتشي وجه كايتي يدخني بالتي عليك تناني أنا اختيل أنا سومن تغناو الكنوب بشيط تغلب ماتن التجي تون لبي تمبلو زد موحتي أوتلاي لو غبيوان أي هم وينتيك أم تديوب تي إلجه الوو Ay smul. Chiala tolman moho haan ko toh labal. Chialo nok ba Kristoal man yelo. Rey yalo ni. كم ري توماش تي ريالا جيب جوديو يل توشالا Mastita kalbay Galilea, mashayo kaiti. باي غاليليا أخ غاليليا هم وينختي تاش كتوشين أو خب إرودة تشيل بايتو أيتونيك باي جيروسالين يلتوني يفتح باي إرودس Makashelaloni. Makchelep chalo kakuyo moktu. Tola baitzet kayup takchiheo. Osh huno wila. Achiahau. Kawal chiet ne tohisnabal kokono. Chialo pa. Real. Hun winakti. Rey yaloni. Mamin yahau. Makek. Esto, pai Pilato, yustolis mak bekaiti. أهم وينختي أم تديو ماشيونة تلمخ كامبيوخ يختوش أنو خوا ماق ليوخ كاشو خيمبخون إلوخ
Ohtotolio Walil, Chabekil Hunok, Makayok Preso, Yet Hunkinti. Chikukanayach Bekil, Barrabás. Barrabás, Cacheon to Junti. A Barrabás. Kuros nelayo Habi. Kuros nelayo Habi. Ashti, Alashti, Mangek. Kuros nelayo Habi. Kuros nelayo Habi. Kuros nelayo Habi. Pilato searches pade. Ato Jesus ti. Zep you shall go to Chote. El San Cristo. Zep you mashune. Nike Juan. Ashaeb anima, Mashiach tefer uloch Yahyau, Tolio Walil, Chikamin Kurus. Asha Pilato, Mashbech Yin Jesús, Shan Abarrabas, Kunmak Omkam anima, Mashbech Lai Eloch. Asha Jesús, Mash ala Okul Kabeb, Yet Chikamin Kurus. Hitzet eleva. Elanech atancham. Elanech hilkobe. Sheyamech. Elanech hitzet eleva. Eyanech. Oleche. Elan yulbe achti. Yihan balchadaka. Bueno. Bueno. Alchti. Zet abi. Simon asireni mamin. Sebash kaiti. Kupet alazu. Hum kurusu alchti. Kole seba. Elan ashti. Eyanef. Elanef. Kole heba. Habo. Hesh isha Jerusalem, mancha de shou. Oka de heyu, kalyu heyune. Lahani ashkate te yash, ilekse chiyute. Akshat yibale ashkata hinte. Ahab Dios si kolwaheto. Mami, ako chahlo. Ayan! Akaiti! Ayan! Ole! Yen ulal! Ashti tikan! Taho hane! Yen ulal! Yen ulal! Tone! Tone! Lim! Tone! Asha ashti han! Tone!
hayip.มันคุณอาเล็บมันยกตาเข็มเสชิวเด็กชีวิตมักมัสโคโลกับบักฮิลตินานีฮ่าโกลบาดานีกายเอลเมเซียซาจอายันดารินคุรุสตุคิลาโชชูนเซตกายุบตะคิลาMashkurus neheb Jesús, nanshol kawaneb el qom. Yetwa chiyun set tsibil kan yuheb shekh beh Dios, mashkan hab kan el yet paisha. Ahun pichile estiman yeto juno rey. Wet, kan ayin, nik chate yu, ban hek, Hayek ok suerte yin. Yeshin, hayek ok suerte yin. Wak sakalet. Asyik masih, saya tak kokoh tinani. Asha lawush nen okeb junte bait sipil ok hayeb qaneh chial ashkati. Ahun animati Israel judío. Tayel real echep Israel kolaba. Dayel, Ashti, Cristo H. Kolaba, Tinani, Shin, Kashtiana Kolon, Kapashok. Tumk ama shivkulal, ayon lanan hapi yayin.
Yuh komul. Palta ahun winachti. Kawal kamismul. Matawan chinanatech. Yetoka on yahawilal. Waliel chiwal ayach. Okach apnok may paraíso. Huetoh. Asha yet chumanku, mas olil masan il yulib anqinal, mas Santa Caliet a las 3 yet lahwit chuman. Kashmash aitzil nanan qap ayok makelok nan templo Dios. Mamit. Yulaka. Chiwa bene. Okuan ni Mail. Yet mashilon hun kapitang tset mashuhi, mashial war qaneh bay Dios ashkati. Wal yel. Ahun winachti. Qam habokismul. A José a Arimatea, sat yahaw yaihi, paltamah ya okbayeto que mas on lobyin Jesús, mas oktok bay Pilato yuh kanon aitech ismi manil, yet chitoh muh kanoch, yuh tol tosha chihaiku al shewilal. Mi mankulal yuh mashuntzak loh yin takismi manilcham. Maya les hayi. Paltatonech yuh tolana shahaiku al shevilal. Yet hun babel kuyul semana, mas toheb ishkil bay muhan kanoch, ibil ok ambal suqok ihab yuheb. El nakshachen ismaqil bay mas muhayi, mas ok toqeb, mas yiloneb, am shamiman il chamhahawil Jesus ay baytu. Set yushana bay muqane kam naqti chi ule say chamtol ikisha
naek tekset masyal ayesh yet aito ek yuliet Galilea tol yo walil ok alay ok yul qabe biop takwom kasok kurus nene asha yet kap kial ok ikto ahok. Mashon oktok. Ashas miman il chamkha hawil. Kamsha ek ok. Zet kamsha ek ismiman il baytu. Mashiliyin kawang winak. Chitsaga kipichi lep. Ashka yakan ku. Mashyalone. Zet yuche sai cham ikisha. Sholep kam nakti. Walyel. Apershin. Yel Toni. Asile ayesti. Ini ni shakal. Kamsha chamkha hawil. Ayik baytu. Pedro ao kinakul. Yel mas ik zo acham haha wil mas choja baba Simon. Babelal mah nache el juh. Ayet mas pohon. Ay simpan. Asha nacha el juhtu. Baye maus, se tu waliu chito baitu. What me good? Zet yuch je shiwi. Zet yuch sharai kap kulal. Ilechtonar. In kap kalwahati. Ile huali ayin ton Jesusin. Mitzerin kachayiloni. Hunok espiritu kamis chibehal kalismahil ashkaweti. Atzet mashek tokwiban atonzet mashmab hiwalon kanayesh. Tolok yun masar el set sibiyahit kan yun ley Moises kal yun hanta kenchek beh Dios yet paisa. Sibiyahit kanok. Yo alil o kinaklay kamok. Yet kaphial chinik soahok. Asha yinin bi. Okeyal kael kane Dios sol anima tol chinaba e bidis yoptahil. Okel yich bay Jerusalén ti. Testigo que yun yin hunsanti. Asha y espíritu Dios o ayole yiban. Ech banehek kaiti. Masanta o que cha ich be o titsatkan. Dios chiakwat kula lejipa. Mas aklag wik behiban masarit set aisatkan kal chochosti. Yutusi, hace kuiwa sol anima bay junto konop. Yet wat chioke bin kuiwa boch. Che yakan bautizare bimbi Dios mamej. Dios kahole kalimbi Dios Espíritu Santo. Che kui kanep. Yet wat amasarit set maswal kanayesh. Och yigehet. Ohtaner el ochtol ayin kaleke yetoch mas santa kalojay la human. Mashial kan Dios tologyater chamesi asyuhul kolon eleb yop takwom. Kalyaon kan okhun kulalil nan sholeb yetoch Dios. Acham hahawil Jesucristo kolwa womtoni. Tola Dios masche contegiuli bankin alti.
Tsibiaihi kan yuh chamchek beh Dios chiyich Isaías. Tol ay hunish qopoh ish tol kam to winach chi qumeh ok uninin kashok alho hun yune. Shan ashka tu mas yun yalhi Jesús. Yuh yalhu palcha Mesías, shan kaitu mas yuch oshon elba ismay al Dios, tol acha Mesías tu kaholton Dios. Ayet mas yiloneb anima yin Jesús, mas yileb set pilyaihi okcham kal yipalil. Shiwil anima mas haikan kul yuh kal yakon miman kul al yipan isyop takileb. Yuh tu shan mas yakba Jesús yin shahampalil yuh kam yailok masanil anima. Mas iktoh yuh chosh kabnen eltol ekpan yipalil yipan kamich. Mas yal Jesús ay wikbeh yin wikisal shan chihe wakonin ba kamoch kal wikis bihun el shah. Mas yun masanil tset mas tzibe hepchek beh Dios yin Jesús kal choshonito lakaneh Dios hichan yaihi okoch. Kash ay kalek yin toh balqinal. A Jesús is ton Dios. Ayin Jesús chichoshilba Dios bayeb anima yul yipan qinalti. Mas hay Jesús yuh ulyaqon qinaleh yin toh balqinal. Ashkatinan yunen Dios yetoh Adán kal Eva. Palta aeb tu mah yao kep kul yin Dios, kash mah yiqe hepset mas yala, shan mas el kan pesan epsatah Dios. Tsib yaihi kanok, tola masanil anima yop takwom. Ayuh yop takilalep shan mas hay kan kami chibanep, shan aton yuh tu kam shahun kulalep yetoh Dios. Ashka mas yut on Dios no kal nel kam kesheloh kahol Abraham, ashka ton tu mas yut chekontek Dios Jesús kam kesheloh masanilep yinatil Adán. Mas yut junti bay masanilep, chiyao Jesús yinkul yet chihe yo kep satah Dios. Amak chiyao kul yin Jesús o kolchah bayo wal kul Dios kashohe kahayek yetoh Dios yin kunel neh. Yet mas ikto a Jesús mas yaloni. Aeb anima och alon el yinin pi bay masanil nación lachtol a Dios chiya miman kulal yipanep chinapa kul yin isyop takhil. Kashi melzo heb yulqab Dios. Mas yal kapash Jesús tologyater cham Espíritu Santo yet chi ay hie yeto heb chiyao kul yin Jesús. Ayet mas naon bakulish ahmul ish a Jesús mas yal baish ashkati. Yuh mashao kina kul shan mashachkol jahi. Mas yal Jesús ta tol aeb anima ay iskam kulal yin Dios lanan chosh qabnen eleb tol mayal a'lay miman kulal yin isyop takileb. A Jesús chiyauteh anima. Aeb chiyao kin kul tzaklohi chihe ay is hun kulaleb. Shan chihe yaloneb hun zanqaneh ashkati. Achin Dios kawal toholach. Yuh wal Dios yuha kam kulal win. Kawya chiwapeh yuh mahwiqeh bayak aneh. Kawya chiwapeh yuh mas okin mul ayach. Chiwal yuh Dios alil ayach yuh mashachek te kakahol Jesús yuh ulkam yinte kuru sin kesheloch. Chiwal kapas yuh Dios alil ayach yuh mas iktsoh sholep kamnach. Chiwoche chintzakloh kalentach kas chinchaon Jesús sin kolomaloch. Chiwal yuh Dios alil ayach yuh tosha masha miman kulal yipanin yop takil, yet chihe waihi ek etoh yintoh balqinal. Yuh wal Dios ayach yuh masha cham Espíritu Santo ayin yet wat chin yipe yin hichanil. Chin kan kapas ayach tolo kap chin kahay ek ashkawalochwan. Kas ilayo kap kanapi bayul yipan kinalti yuh masanil anima yuno kapi. Masyal Jesús yuh heb chitzakloh yintach. Tola eb wetsha och yabeb yulin nuk yuh tolwoh tak shaeb kashoh tzakloh heb wintach. Heb chitzakloh yintach Jesús och wahbah kalbaeb masanil. Hun kalku och anhab eb yetoch. Kalkuyon eb chan Biblia. Kalbei balneneb kashoh yalon ele bay kunzanoch sha anima aneh Dios. Na echtech tol a Jesús Masyal bayeb iskuywom yet kamto chipasha satkan shol asun,
a Dios mas aqon wik pehpaisat kan kalsat choshti. Tagnek eloch tol ayin kalek eyetoch mas santa kalokhay lahubal.